الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ХӀакъикъаталда, нилъеца жакъа тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо ккола гьаб гӀун бачӀулеб гӀелх. Гьаб ккола нилъер букӀинисеб кинал гьал ругониги, гьагъазда релълъараб букӀине буго хадусеб Дагъистаналъул сурат. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гъозда жаниб иманги динги лъез. Гьелъие бищун кӀудияб роль кьолеб жо буго семья, рукъ. Хадуб гурунани мадраса, машгита, школаялде очередь щолар. Бищун кӀудияб роль кьолеб жо лъималазда жаниб иман-дин лъеялъе гьеб ккола рукъ. Гьелъ умумузул кӀвар гьечӀунани, лъималаз гъоб гьабуларо. ГӀабдулхаликъи МухӀаммад абун чӀахӀиял муридзабаса чи вукӀарав хьаргабив, дос абуланила гьадинал цӀодобе гӀарал лъимал йихьарама цо иш тӀабулема балагьин эзухъилан. Нес абуна, элъул магӀна щибинан гъоб бицулесесдаха. Бицулев нижеда мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажи вукӀана, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги. Гьеб бугила цо 18 щвараб заманиялъ эбел-инсуца гъол кире ритӀула, щиб городалде, Россиялдайин абухъ. Гьелъ эбел-инсул кӀвар букӀине ккола тӀоцебе жодор лъималазул иманалда тӀад, хадуб гурони гъурщида гъол ургъизе бегьулар. Юсуп гӀалайгьиссалам тӀагӀидал, Якъуб гӀалайгьиссалам хадув гӀодун гъосда берзул хъал лъугьинегӀан, гъов гӀодичӀила, гъов цинги мискинлъунде вуго, вакъунде вуго абун, гъос абунила жив гӀодулев вугин гъосул иманалда хӀинкъун. Гьеб нилъеда лъазе ккола, вацал. Гьанже цо-цо хьаргабиса рачӀула гьанире Гамидовале, цинги соревнованиябаздеха цо-цо лъималги рачун чи, гьанже гьадав цо кӀикӀунисев речӀчӀизе вугунани, гьадасда цадахъ тухумалъул анцӀан чи вачӀула. Гьеб нужеда лъала киназдаго. Досул гьудулзаби рачӀула, болельщикал рачӀула, гъораса гьанире чанги какде дида варихьулелъида рачӀун. Ягъари цо бохги ккун, цо чи гӀодов тӀамулев гӀан жуялъул къимат букӀизе ккеларищ, 40 къуязар гӀансе лъимаца бараб какил ккеларищ букӀизе? ГьедагӀан гурунани, нилъер кӀвар гьечӀунани, ал лъималаз нилъее щиб кьелеб? ГьабсагӀат ниж гьадин балагьараб махалъ гьал лъималазул умумузул килщаз рикӀкӀизе гуни чи анир гьечӀох, улбулни ратила. Ще, гьаб заман буго улбузего ургъел бугеб заман, чанги ниж умумузул собраниялде ккедал лъабго эменги вукӀулан, 99% руччабазулги букӀулан, как будто къиямасеб къоялъ руччабасан цӀехезе бугеб киниги хӀисаб-суалх, гьеб кӀучазе бегьуларо, вацал. Гьединанго гьаб велосипедалха гьанже азулги лъала, велосипедалъе гӀолойищ авараг хъулукӀарал Аллагьасе гӀолойищ. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабулеб гӀибадат Аллагьасе гӀоло букӀи. Аллагьасе гӀоло нилъеца гьабурама, дуниялалъул рокъо велосипед кьула, алжаналда ахираталъул рокъо буржулеб самолет кьула. Ният бацӀцӀад букӀизе ккола. Гьанже гъов нужер ният бацӀцӀадаб букӀи букӀунгутӀи лъала гьадинан кин, нуж хадурги какде хьвадиялдалъун. Гъо велосипедалги рачун нуж терезе унгутӀиялдалъун эбел-инсуца малъарабги гьабичӀого. Гьанже гъо релълъарал велосипедал ругема дира бугилан цуяв, дира бугилан цуяв дагӀбадечӀого гурищха? Цоцал адаб-хӀурмат гьабиялдалъун, жиги цӀикӀкӀун цӀалиялдалъун, гьеб мехалъ лъала нужер гъоб ният бацӀцӀадаб букӀи, гьанже нуж рукӀине кколаха, жиги цӀикӀкӀун нужее сайгъат гьазе нуж мустахӀикълъулеллъун. Цо дал чӀехӀел гӀараб махалъ мотоциклги щоларищ гъазие? Щолаха. Гьанже велосипед нухда бачизе аза лъачӀунани, Аллагьас азие мотоцикл кьелищха, МухӀаммад? Кьоларелъидал, азухъ жодохъго буха ихтияр. Но умумузул азие пулеб зурмаги букӀизе кколаха, зурма пвечӀониги кьурдизе гъира бахъуларухъ. Зурма пвезе кколаха. Цинги Дир битӀараб бица, ниж гӀемер мадрасала жанир гӀумру арал чи ругеллъидал, чанго санабаз дарсал кьуниги килщаз рикӀкӀизе гурони чи гьечӀо, лъималазул цӀехарал умумузул гьедагӀан хун бейилищха, вацал? Жодор наслуялъул цӀехезе ккеларищ? Цо вехьасда цебе цо чахъу бугони, вихьанщинахъе цӀехела къинлъун бугищ доб, чан гӀун бугеб, цӀан кьезе долъие цӀан кида бусун вачӀинев, чахъдалгӀан къимат букӀизе ккеларищ наслуялъухъ? ГьедагӀан миллат гьечӀого наслу бейилищ? ХӀакъикъаталда бищун кӀудияб бечелъи буго жакъа гъал лъималаз жанибги иманги динги. Гьаб иманги динги бугони гъол жиб-жиб лъагӀалица хьодула умумузул хабаде, амма иманги динги гьечӀунани кквечӀо, кӀалалги ула кӀудияб сурду гьабизейилан магӀарухъе нухда кваназе кванан гурищха, кӀудияб сурду гьабизеха. КӀудияб сурду гьабизе лъагӀалил Россиялдаги тӀамун эбги гӀайибалдаса хӀинкъун. Нижеца школа хӀафизалде щведал гъол мутагӀилзабигун сурат бахъул. Щиб бахъул гьал нужеда? Щегоялъ гъолго гӀисинал чи, метесийисала цо къуялъ гъоздо гъов чӀехӀел гӀарамал сурат бихьидал, цо жузгӀаги гъо цӀалиялде хьуллъунха. ГӀадада бахъулеб жо гуро гъовгих. Гъо цо жузгӀаги цӀалиялде, гъозда рекӀеде щвезе букӀиз. Гьелъ Аллагьас азулги лъикӀал гӀалимзаби рахъизареги, азул умумузеги тавфикъ кьеги, алцинги ИщтӀ абулеб бакӀалде щведал, ИщтӀалда хадур ритӀичӀого, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀималда хадур ритӀизе, цинги гъозул магӀишаталъул ургъел гьабичӀого ризкъи Аллагьас кьула диналъул ургъел гьабиз, диналъул бичӀчӀиялъул ургъел гьабиз. Нуж бицун мужа, нижего интерес букӀула, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гӀурмуги лъачӀого жакъа къуя чияс дуниял нухда кин бачулебинав. Гьеб жо бачизе кӀвезе рес бугебиле? Кидавцин кӀоларо. Аллагьас халкъалъе рахӀматлъун витӀарав аварагасул гӀумруги лъачӀого, рахӀматги лъачӀого, рахӀмат гьев чиясда тӀаде рещтӀулеби? Кидавцин рещтӀуларо. Бищун кӀудияб бечелъи буго чиясе лъай, динияб лъай. Гьелъ гъоб дин тӀадегӀан гьабиялда рекъун Аллагьас нужги тӀадегӀан гьаризе. Аллагьас нужее тавфикъ кьеги, хадур-хадуги гьедин хьвадизе. Гьални молодец гьалу, гьаб мажгиталъул дие цо интерес кколеб жо буго, карамалъи кашфу бихьизе къварагӀарав чи неца абула гьаб мажгиталде вачӀен. Гьалъа булъу бихьулеб жужеда. Гьалъа булъудаса тӀаде гъоркье хьвадун батила 9 суналда жаниб цо 9 миллион гӀадинан тӀаде гъоркье жеги цони час лъугьа бух бекичӀо. ТӀаса гъоркье гебергунги бачӀинеб лъимер, лъубаса гӀодобе буртунги бачӀине гъо жеги цониги чиясе лъуба травма ккечӀо. Гьеб жо карамалъи, кашфу гӀолари букӀани гьав имамасул букӀизе те гъоб, букӀани ал лъималазул, умумузул букӀизе те гъоб. Цинги гӀажаибаб масжид буго гьаб, Аллагьас гьадинан даимго хутӀаги гьаб, хьвадизе азеги тавфикъ кьеги, азе балет гьаризе нилъееги кьеги умумулгун цадахъ. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.